Mamangai matamda Victor kauba DHON THINBA pakhang amakhak leirammi. Mahaki mayumdo turel amagi manak nakna sarami. Nongmagi numit amada pakhangdo atiyada thokliba thawan misaksingi phajabasi yengnabagidamag turel dugi manak tamna laklammi. Mahakna asumna lakpa matamda amukta ukhidriba phajakraba phi machet ahumkhak taraga leiramba thengnarami. Maduda mahakna asumna khalli. Hai, masigi phi machet singsidi kayada phajakrabano. Aigi mon mathakta kupsilagadi onthoknabu phajaranida. Asumna khalaga akoibada koyeng yengi. Kanamata leiba udrabada Victorna phi machet ahumdugi manungda amakhak khungatlammi. Mahaki purit manungda hapsinkhre. Aduga thinthaba tawda mayumda amuk halaklammi. Mahakna phi machetto mon mathakta kupsilammi. Aduga ahingdu nungaina tumlammi. Hariba numisigi thenglaba ahingi matamda khanghaudana Victor gi thongdu sapu kanna thilaklammi. Thong thilakbagi makholdu taruvada tumba kairaba Victor do hakam wawa salaga asumna soli. Asuk thengkraba matamsida kanabu oiraba zatno. Asumna hairaga thongdu hangduklammi. Matamduda masak matau phajakhrabi Rajkumari amakhak leplaga leiramle. Mataududa ngaklaba Victorna asumna hairami. Nahakpu kanano? Fizolduga hairuragadi Rajkumari di mali. Asuk thengkraba matamsida aigi sida lakpabu kari hainingbage. Wadu tarubada nupiduna asumna hairami. Hoi, ai Rajkumari ni. Imingna hana kauze. Ai hakse phatrabi mitrang haibi hanubi amagi sap phanglabini. Hausik mag ai hakse hanubiduna likli gi sing amagi mathakta phajilaga thamlibani. Numidangi matamda turel sida irupnabagi damak lakpani. Adubu nangna laukhiba aigi phi machetto madu yaudragadi singdu tamna paikhatpa ngamlaro. Wafamdu tarawada Victorna hairammi. Oh, Rajkumari. Aidi tasengna kanasu leiba udabaduda phido laurakpani. Tasengna ai lankre. Hanana khummi. Phi machetto aigi iphamda amuk sinabiro. Wadu tawada Victor thinthaba tawda phidu nupiduda pirammi. Aduga amuk asumna hairammi. Rajkumari. Nahakki maithongda awabagi mami amadi uba phangi. Aihak nangbu karamna hanubidudagi kanba ngamni. Nahakna khanglabadi takpiyu. Ai nahakpu kanba pami. Hana nungaitana khumlammi. Sakhenba pakhang nahakna aibu kanbige khalagadi soidanamag aibu phajilaga thamliba likligi singdo kagadabani. Nahakna amuktangbu maphamduda lakpa taragadi hanubidugi sapto soidanamag kaikhigani. Madudagidi ai sana isabu kanjaba ngamni. Adubu matau karamna singdo nahakna kagadawribano. Madu oithokloida. Wadu tarubada Victor noklaga hairammi. Rajkumari. Thabakto hana changengdringai oithoklaroi haiba wahaidudi pangdaba migi matongni. Haibiyu Rajkumari. Likligi sing haibado madubu kadai waida leibagi. Mafamsidagi khara lapna chatlaga maikai asomda yamna mamba umang amakhak leibani. Umangduda yamna tamthiraba sahingsaba hingsaba matai manau amasu leibani. Adubu phare matamse thengle. Masidagi hena ai haiba ngamlaroi. Ai chatnaba tawrage. Hanubiduna aibu soidanamak thiramlani. Asi hairaga phi machet ahumdu masada insilli. Khudak aduda Rajkumari do masa palaklammi. Aduga Victor da hanna yenglamba tawda thuna adumak paikhre. Adubu DHON THINBA pakhang Victor di Rajkumari gi wadu akiba amatta phauramde. Thauna henadum phagalaklammi. Maramasidagi mahaki upu mathakta leiriba DHON do lautharammi. Mangaksamda yansilli. Aduga thinthaba tawda amamba umangdu tamna laklammi. Mitkup kharagi matungda umangdo yoraklammi.
ꯚꯤꯛꯇꯔꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯙꯣꯟꯗꯨ ꯃꯈꯣꯜ ꯍꯧꯅ ꯊꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯜꯂꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨꯅ ꯎꯃꯪꯗꯨ ꯅꯤꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯙꯣꯟꯒꯤ ꯑꯌꯥꯛꯄ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯎꯃꯪꯒꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯧꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯍꯦ ꯄꯥꯡꯗꯕ ꯁꯥ! ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯎꯃꯪꯁꯤꯒꯤ ꯑꯁꯤꯛꯄꯕꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ?" ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯚꯤꯛꯇꯔ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯑꯩꯅꯤ, ꯙꯣꯟ ꯊꯤꯟꯕ ꯄꯥꯈꯪꯅꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯊꯣꯔꯛꯎ, ꯑꯩꯒ ꯂꯝꯕꯥ ꯇꯧꯅꯁꯤ." ꯚꯤꯛꯇꯔꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤꯗ ꯈꯣꯏꯁꯥꯎꯅꯔꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯁꯥꯎꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯀꯛꯆꯦꯡꯃꯨꯛ ꯆꯥꯎꯕ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕꯅꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯁꯥꯏ? ꯍꯦ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯃꯤ ꯃꯆꯥ! ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯀꯤꯗꯕ꯭ꯔꯥ?" ꯚꯤꯛꯇꯔꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯑꯩ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯗꯦ꯫ ꯏꯊꯟꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯑꯔꯥꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯉꯛꯁꯤꯗ ꯌꯥꯜꯂꯤꯕ ꯙꯣꯜꯁꯦ, ꯃꯁꯤ ꯊꯤꯜꯂꯒ ꯈꯨꯡꯒꯪꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯀꯧꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ." ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯀꯔꯤ, ꯅꯈꯣꯏꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯖꯤꯕ ꯀꯛꯆꯦꯡꯃꯨꯛꯇꯪ ꯆꯥꯎꯕ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯉꯝꯗꯣꯏꯕ? ꯇꯥꯖꯧꯍꯩ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯁꯥ! ꯅꯈꯣꯏꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯂꯤꯁꯤꯡꯃꯨꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯡꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯤꯡꯀꯨꯞ ꯁꯥꯅ ꯅꯣꯏꯈꯥꯏꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯈꯪꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ." ꯚꯤꯛꯇꯔ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯀꯜꯂꯞꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯍꯦ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯁꯥ! ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯖꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯍꯟꯊꯅꯁꯨ ꯈꯟꯒꯅꯨ꯫ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯥ ꯅꯈꯣꯏꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦꯅꯦ꯫ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯗꯣ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯣꯡꯄꯥꯛꯇꯨꯅ ꯅꯦꯠꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯎꯃꯪꯁꯤꯒꯤ ꯎꯁꯤꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯜꯂꯒ ꯂꯣꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯁꯣꯛꯀꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯥꯡꯖꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯎꯃꯪꯁꯤꯡꯁꯤꯒꯤ ꯎꯁꯤꯡꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯒ ꯄꯣꯊꯥꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯃꯪꯁꯤꯕꯨ ꯃꯩ ꯊꯥꯔꯒ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ." ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯀꯔꯤ, ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅꯕꯨ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛꯄꯨ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯕꯨ ꯉꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ?" ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ, ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯟꯁꯦ ꯉꯝꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯛꯇꯅꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ." ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯏ?" ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯚꯤꯛꯇꯔꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯕꯨ ꯍꯟꯈꯤꯅꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯇꯧꯒꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯂꯩꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯤꯟꯒꯦ꯫ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯃꯇꯪꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯥꯡꯕꯤꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯃꯩ ꯊꯥꯔꯒ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯀꯅꯤꯀꯣ." ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯤꯔꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯅꯨꯄꯥꯃꯆꯥ, ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯇꯧꯒꯦ꯫ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯃꯩ ꯊꯥꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗꯤ ꯃꯗꯨꯃꯇꯪꯗꯤ ꯇꯣꯛꯄꯤꯌꯨ." ꯚꯤꯛꯇꯔꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯥꯔꯣ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯁꯥ! ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯤꯛꯂꯤꯒꯤ ꯆꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯤ." ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯍꯣꯏ ꯐꯔꯦ, ꯊꯤꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯂꯤꯛꯂꯤꯒꯤ ꯆꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛ ꯌꯧꯅꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯊꯤꯜꯂꯒꯦ." ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯥꯃꯆꯥ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯣ, ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯣ." ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯚꯤꯛꯇꯔꯗꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ "ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯌꯥꯊꯪꯗꯣ ꯇꯧꯔꯒꯦ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯚꯤꯛꯇꯔ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯙꯣꯟꯗꯨ ꯃꯈꯣꯜ ꯍꯧꯅ ꯊꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯄꯪꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯚꯤꯛꯇꯔꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯚꯤꯛꯇꯔꯅ ꯙꯣꯟ ꯊꯤꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯤꯛꯂꯤꯒꯤ ꯆꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛ ꯇꯝꯅ ꯄꯨꯕꯤꯔꯣ, ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ." ꯚꯤꯛꯇꯔꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯄꯪꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯈꯨꯕꯥꯛꯇꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫
Khubaktugi mayayda Victor bu kakhathalli aduga hingsabadugi nupi hingsabiduda Victor bu amuk lalammi asumna mathang makhubakta lanaraba matungda likligi singdugi mathakta Victor bu thambirammi Victor na harauna hairammi he hingsaba sa nakhoi bu thagachari hingsaba na khommi nupa masa ningthina satlo aduga nahaki mi singdo mafam sida amuk hanna laklanu hayo Victor momon noklaga khommi aina ngasaina haikrabani madugidamak karisu waruraganu mitkup kharagi matung hingsaba singdusu hankhre Victor na asum lakpa matamda kanasu mafamduda leibu uramde khara chatlaba matungda yum macha amakhak leiba ubadagi thinthaba tauda thongdu thilammi anirak thilaba phauba kanasu leibagi matau thengnaramde adubu ahumlak suba oina thiluba kanda thongdu hangdoraklammi aduga yumdugi manungdagi hanubi amakhak thoraklammi hanubiduna Victor bu ubada yamna ngakna asumna hairammi nupa masa nahakti matau karamna singsi karaklibano kanagumba miyoy amatana singsi kabagamnadabani masibu oithokpa yabra nahakpu kanano wadu tabada Victor na khummi abok thabak ama pangthokdringai oithokloi haiba wado mado atanba miyoy khaktana haigadabani abok aise singsibu asum koithorakpa oina lakpani nahaki mafamsida kari asa athakka leibage yaragadi khajiktang mateng pangbiyuba lamsang lakpagi isase sokthabanasu loire hanubiduna amuk hairami phare nupamasa lao sanglo lao nangi apama khudingmakto aigi yumsidagi loinamak phangni tawbatabu nang aina sana thaknaba pidringai gi mangoinana aigi damak numit nini amadi thabak subiba tare aina haribase nahakna yaragadi nahaki apamba asa athak loinamak pigani adugane madu yadaba taragadi abok ngamloiko wadu tabada Victor wakhal munna khalammi aduga hairammi abok nahaki apamba thabak khudingmakto nasagomlaba aina sujage hanubiduna amuk khumnaklammi phare adudi nupamasa nangi mang thangbada uriba pukrise masigi singpumna makse masigi patasina kathukadabani aduga thabakse numidangi ahanba thawan misakna tholakdringai matamda pangthok haugadabani karigumba ngamdaba taragadi nahak dandi phangani ko wafam si hairaga hanubidu oisu oithokloidabada haiduna murum solammi aduga imungda sangkhre Victor hanubiduna piramliba apikpa patrado pairammi aduga asumna khalammi masigi hanubise araibadi mande masigi thabaksibu karigumba aina ngamdaba taragadi ai soidanamak hatkiba tare adubu pukrisibu karamna asuk pikraba patrasinabu kangedoribano asumna hairaga Victor patradu pairaga yenglammi pukridudagi isingdu kanthokpa haurammi atopa mafam amada haidoklammi adubu luribadi patradusu mahut ahuba kayamarum leirammi maramasina ising yamna kanthokpa ngamlamde numidang osilakadaba ngaihaktamak ngasilakle adubu pukridugi isingdudi adumak masi lengde oireroi khanglawada Victor do matha yamna sana u amagi makhada phamlammi mitkupsida khanghaudana Rajkumari hanadu makhutta acha athak khara pairaga laklammi aduga Victor gi manak yaurawada asa athak singdo pirammi asumnasu hairammi sakhelaba pakhang nahak soidanamak waramnani aina piribase ningthina chathoklo aduga nahak nungaina dum tumthoku wadu tabada Victor na khummi adubu Rajkumari aigi thabakti loidri numidangdi oigadawre Rajkumari na amuk hairammi madugidamak karisu khanbirugano pukrise aina mitrang tawraga ising pumnamak kanghalage wasi hek haiba loibaga Rajkumari du
mahaki khutyayda siriba mitrangi khudopto pairammi aduga khudoptu leithok leisin taurammi angakbagi matawni pukrigi isingdu khudakta loinamak kangkhre ahingi matam oiraklabada ahanba thawan misak tholakadaba matamduda mitrang haibi phattabi hingsabi do thabak pangthoklabra haina yengsinba laklammi pukhridugi ising marik ama phawba yaudabadu uruba matamda hanubido yamna ngaklammi aduna hairakki nupamasa masibu mataw karamna nahakna pangthoklibano Victor na khummi abok thabak haibasidi suraga loinamak thokpa ngaktani suba nombabu leptragadi oithoktaba amata leitabani Victor gi waduda hanubidu amuk asumna hairammi phare phare nupamasa adudi ngasigidi thabakse nahakna mai pakle mathangi nimitta tawgadaba thabakto amuk hairage taro mangda uriba singse masida lei kayamarum satpani mayamdo hekadabani aduga lei nasom lisingama semgadabani thabakse numidang wairamgi matamda thawan misakna thoktringegi matamda loisingadabani natrabadi nahak dandi phangani ko wasi hairamlaga hingsabidu mafamdudagi chatkhre mathangi numitta Victor ayuk nganna haugatlammi singdugi mafam khudingda lei heknabagidamak koithi thirammi adubu angakpagi matawni aduk saukhraba singduda lei ama phawba satlamde ayuktagi karisu sada thaktabana nungthilgi matam oisilaklabada Victor du warammi maramaduna nungzaw amagi mathakta wakhal waraduna phamtharammi tanjasida khanghaudana Rajkumari hanado laklammi makhutta pairakliba asa athak singdu piraga asumna hairammi sakhelaba nahak chanaba singse phajana chathoklo aduga nungaina dum tumthokpiyu thabak asigidamaktadi karisu wabiruganu ngarangi matawgomna ai mitrangi khudopse masina loinamak pangthoklage asumna hairaga Rajkumari aduna ngarangi matawgom mitrang tawraga khudakta lei nasom lising ama nupadugi mamangda thokhallammi aduga Rajkumari hanado mafamdudagi chatkhre hanubiduna haikibagi matung inna thawan misakna thoktringai Victor gi manakta laklammi adubu thabak pumnamak mai pakna tawrambaduda mahak aduki matik ngaklammi amuksu hairakhi nupamasa masibu oithokpa yaribra nahakna thabaksibu karamna pangthoklibano Victor du makhau pungna khommi masidi karisu leiba thabak nateda tawbu tawrabadi hotpu hotnarabadi oithoktaba amata leiroi wasi hektabaga mitrang haibi phattabi hanubido khudak aduda maigum pokhairaga adumak mangkhre matawduda Victor do yamna ngaklammi adubu khudaktuda Rajkumari hanadu Victor gi manakta sangsilaklammi aduga yamna harauna hairammi sakhelaba pakhang nahakna aibu mitrang haibi hanubidugi saptagi maning tamhanbire DHON THINBA pakhang nahaki mingbu kari kaubage Victor na khommi aigi mingbudi Victor kawi adubu Rajkumari karamna aina nahakpu saptudagi maning tamhalibano aibu amukta gyan tahanbiyu Rajkumari na amuk hairammi aibu mafamsidagi kanagumba misak amana kanbirabadi mahagi sapto masa mathanta kaikhini hanubiduna oithokpa yaroidaba thabak makhal ahumkhak pigani ahanbagi thabaktuna likligi singsibu kaba ngamba adubu amuktangbu singse kaba ngamkhrabadi hanubidugi sakti tangkhai amadi mangkhigadoribani aduga anisuba amasung ahumsubadugi thabaktusu mai pakna pangthoklabadi aigi mitrangi khudop asina mahakpu manghanba ngamni maramsing asinani mahakto khudaktuda mangkhribado Victor ikairap tawna amuk hairakhi Rajkumari ai samak lairaba DHON THINBA pakhang amani adubu nahakna nungsibiragadi
ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯚꯤꯛꯇꯔꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯍꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯁꯛꯍꯦꯜꯂꯕ ꯄꯥꯈꯪ, ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯩ꯫ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯩꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯩ꯫ ꯑꯩ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯑꯣꯏꯖꯒꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯚꯤꯛꯇꯔ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ, ꯋꯥꯐꯝꯗꯨꯕꯨ ꯆꯨꯝꯂꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕꯗꯨꯕꯨ ꯉꯝꯂꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯍꯅꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯍꯣꯏ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯑꯣꯏꯅꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯃꯆꯥꯗꯣ, ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯅꯤ ꯃꯨꯛꯇꯥ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯂꯩꯕꯅꯤ, ꯃꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯧꯔꯨꯈꯤꯁꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯊꯤꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯈꯜ ꯃꯈꯥ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝꯒꯤ ꯑꯇꯥꯡ ꯑꯇꯥꯡꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛꯁꯤꯡ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯇꯥꯡꯕ ꯅꯨꯡꯅ ꯁꯥꯕ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯤꯛ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯂꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯚꯤꯛꯇꯔꯗꯤ ꯈꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗ ꯃꯅꯤ ꯃꯨꯛꯇꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯌꯣꯝꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯗꯨꯅ ꯚꯤꯛꯇꯔꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞꯇꯨꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯍꯅꯥꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯤꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯌꯧꯔꯝꯗꯥꯏ ꯃꯇꯝꯗ ꯚꯤꯛꯇꯔꯅ ꯍꯅꯥꯕꯨ ꯈꯥꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ, ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗ ꯑꯩ ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯍꯥꯏꯔꯨꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯥꯎꯕꯤꯔꯣꯏꯗꯕꯗꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯗ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯣ ꯀꯣꯟꯕꯤꯔꯨꯒꯅꯨ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯁꯣꯏꯕꯗꯒꯤ ꯀꯣꯜꯂꯨꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯣ ꯈꯨꯗꯛꯇꯨꯗ ꯀꯥꯎꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ, ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯩꯅ ꯀꯥꯎꯅꯤ? ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯚꯤꯛꯇꯔꯕꯨ ꯍꯅꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯨꯏꯅ ꯎꯅꯔꯨꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯄꯥꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯔꯥꯎꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯋꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯚꯤꯛꯇꯔ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯍꯅꯥꯕꯨ ꯄꯨꯡꯀꯥꯎ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯅꯤ ꯃꯨꯛꯇꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯨꯝꯂꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯈꯛ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯜ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯜꯗꯨꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯁꯤ ꯀꯧꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ? ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯍꯅꯥꯗꯨ ꯅꯨꯡꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯚꯤꯛꯇꯔꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯕꯨ ꯌꯦꯡꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯚꯤꯛꯇꯔꯗꯣ ꯂꯥꯛꯃꯟꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯂꯦ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡꯗꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯉꯥꯛꯂꯝꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯂꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯚꯤꯛꯇꯔꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯟꯕ ꯌꯨꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯑꯆꯧꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯨꯝꯂꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯈꯛ ꯁꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯚꯤꯛꯇꯔꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯜꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯉꯥꯡꯅꯕꯗꯒꯤ ꯍꯅꯥꯁꯨ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯍꯅꯥ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯨꯛꯊꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯍꯟꯅꯕ ꯇꯧꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯨꯝꯂꯕ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯚꯤꯛꯇꯔꯕꯨ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯚꯤꯛꯇꯔꯗꯤ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯨꯝꯂꯕ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯜ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯆꯪꯈꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯅꯥꯁꯨ ꯊꯤꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯌꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯤꯒ ꯍꯅꯥꯒꯗꯨ ꯇꯥꯟ ꯆꯥꯅꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯀꯣꯛ ꯊꯦꯡꯖꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯅꯥꯅ ꯂꯩꯁꯤꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯅꯣꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯎꯖꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ, ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯅꯨ꯫ ꯋꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯂꯩꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯅꯥꯆꯨꯡꯕ ꯇꯧꯗ ꯍꯅꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯑꯇꯥꯡꯕ ꯅꯨꯡꯅ ꯁꯥꯕ ꯈꯨꯗꯣꯞꯇꯣ ꯍꯦꯛ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯂꯩꯁꯤꯅ ꯈꯨꯗꯣꯞꯇꯨ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯁꯠꯇꯣꯛꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯁꯛꯍꯦꯜꯂꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞꯁꯦ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯄꯥꯝꯖꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯖꯕ ꯈꯨꯗꯣꯞꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯌꯥꯔꯕꯗꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞꯁꯦ ꯑꯩ ꯂꯩꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯍꯅꯥꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯒꯅꯨ,
ꯈꯨꯗꯣꯞꯇꯣ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥꯒꯨꯝꯕꯤꯅꯤ, ꯑꯩ ꯌꯣꯟꯕꯗꯤ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏꯕꯣ꯫ ꯂꯩꯁꯤꯅ ꯏꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯅꯪꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯈꯨꯗꯣꯞꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯈꯛꯇꯪꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯁꯤꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯍꯥꯅꯥ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄꯣꯠꯁꯛꯇꯣ ꯅꯐꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯒꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯊꯋꯥꯟꯃꯤꯆꯥꯛꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯒ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯈꯔꯇꯪ ꯎꯅꯍꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯩꯁꯤ ꯑꯉꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯨꯗꯣꯞꯇꯨ ꯄꯥꯝꯕ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯌꯥꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯩꯁꯤꯡꯕꯤ ꯂꯩꯁꯤꯅ ꯚꯤꯛꯇꯔꯒꯤ ꯊꯛꯅꯕ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯌꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯊꯛꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯚꯤꯛꯇꯔꯗꯨ ꯌꯥꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯏꯁꯤ ꯁꯤꯅ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯋꯥꯟꯃꯤꯆꯥꯛꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯕꯗ ꯍꯥꯅꯥ ꯚꯤꯛꯇꯔꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯊꯤꯜꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯤꯗꯥꯛꯇꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯅ ꯚꯤꯛꯇꯔꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯊꯤꯜꯂꯕꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯍꯥꯅꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯙꯣꯟ ꯊꯤꯟꯕ ꯄꯥꯈꯪ, ꯌꯥꯔꯕꯗꯤ ꯊꯣꯡꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞꯁꯦ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯕꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯉꯝꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯥꯍꯨꯝ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯪꯗꯕꯗꯨꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯍꯥꯅꯥꯗꯨ ꯊꯣꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯍꯤꯛ ꯍꯤꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯤꯡꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯦꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯍꯥꯅꯥ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯨꯝ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯁꯤꯅ ꯄꯥꯝꯒꯗꯕ ꯑꯇꯥꯡꯕ ꯅꯨꯡꯅ ꯁꯥꯕ ꯂꯤꯛꯇꯣ ꯁꯤꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯏꯕ ꯁꯥꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯁꯤꯗ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯤꯛꯇꯨ ꯂꯩꯁꯤꯅ ꯎꯕꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯊꯛꯀꯠꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯍꯥꯅꯥꯒꯤ ꯃꯉꯛꯁꯝꯗꯒꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯁꯛꯍꯦꯜꯂꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ, ꯂꯤꯛꯁꯤꯗꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ! ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯅ ꯐꯖꯕ ꯂꯤꯛꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯂꯤꯛꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯖꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯨꯝ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯒꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯟꯅꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯁꯅꯥ ꯄꯥꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯅꯤ ꯃꯨꯛꯇꯥ ꯄꯥꯝꯕ꯭ꯔꯥ, ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯄꯤꯒꯦ꯫ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯍꯥꯅꯥꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯈꯔꯇꯪ ꯎꯅꯕꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯣ ꯄꯤꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯂꯩꯁꯤ ꯂꯤꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯝꯕ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯂꯩꯁꯤꯅ ꯚꯤꯛꯇꯔꯒꯤ ꯊꯛꯅꯕ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯌꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯗꯤ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯊꯣꯡ ꯊꯤꯜꯂꯒ ꯀꯞꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯚꯤꯛꯇꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯚꯤꯛꯇꯔꯗ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯊꯛꯄꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯗꯨꯗ ꯚꯤꯛꯇꯔꯅ ꯍꯩꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯍꯥꯅꯥꯅ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯊꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯊꯣꯡꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ, ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯙꯣꯟ ꯊꯤꯟꯕ ꯄꯥꯈꯪ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯆꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯚꯤꯛꯇꯔ ꯊꯤꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄꯒꯗꯤ ꯍꯥꯅꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯠꯌꯥꯏꯗ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞꯇꯣ ꯚꯤꯛꯇꯔꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯚꯤꯛꯇꯔꯅ ꯈꯨꯗꯣꯞꯇꯣ ꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯕ ꯃꯈꯩ ꯌꯦꯡꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯅꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯀꯣꯜꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ, ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯁꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯝꯂꯨꯔꯁꯤ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯨꯝꯂꯕ ꯌꯨꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯚꯤꯛꯇꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥ, ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯃꯧ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯤ ꯂꯩꯁꯤꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫
ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯚꯤꯛꯇꯔꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯏꯃꯥ, ꯍꯅꯥꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯅꯤ. ꯑꯩ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯅꯥꯕꯨꯁꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ. ꯚꯤꯛꯇꯔꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯍꯧꯕꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯍꯧꯔꯕ ꯂꯩꯁꯤꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯀꯔꯤ? ꯑꯩ ꯙꯣꯟ ꯊꯤꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯅꯥ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯤꯛꯀ ꯈꯨꯗꯣꯞꯀꯁꯦ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯁꯤꯟꯅꯕꯗꯤ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ. ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯍꯅꯥꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯋꯥꯔꯨꯔꯒꯅꯨ. ꯂꯩꯁꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯈꯨꯗꯣꯜꯗꯣ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯂꯤꯛ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯈꯨꯗꯣꯞꯇꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯌꯥꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯄꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯟꯕꯗ ꯚꯤꯛꯇꯔ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯍꯅꯥ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯤꯜ ꯂꯥꯡꯂꯝꯃꯤ. ꯊꯧꯔꯝꯗꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯈꯪꯅ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯎꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯚꯤꯛꯇꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯅꯥꯅ ꯈꯨꯜꯗꯨꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤ.